Chalaq'onoj ke alax kan chib'in xob'el yol te JM Pro. Atzu jun tqanil wuni ke tib'aj alax ni aq'un nok tuj tuj ni nimb'ej chitzote 1:26 chitzote tuj b'ete Ashby chitzo. Matz tz'ma ja jun tmaqal aq'nal tib'aj alax ni nimb'ej ke il tzutij kalametel jun tuwitzb'e chitzo jun su tuwitzb'e ajb'elal ya mitz ajb'elal kab'et jun tuntzu mito kanim jun accidente tuj b'e chitzo entonces jalo kalametel tzu jun b'e tuj Park Highway te Ashby chitzo jun tuwitzb'e ajb'elal a tuj 14 de mayo chitzo atzo jun tqanil tugunike alax ni wajet tuj lugar lu tuj tuj 398 a partir de 14 de mayo chitzo atzo jun tqanil tugunike chjonte al chi ine xob'el yol te JM Pro entonces.